Nyob zoo, yog tias koj yog tus niam tsev los txiv tsev hluas nkauj, txawm hais tus hlob tus me tus hlub tus yau, los yog tias koj muaj muaj tias muaj cov nqaij cov nplooj zoo li cov duab ntawm no, es koj xav kom koj tus nuj ntsej muag zoo nkauj kom nws tsis muaj tej tias tej pob nqaij tej cov nplooj txab txab dub dub zoo li no, ua pob ua cawm li no no ces txhob xav dleb. Hu tau rau kuv Thaiv Thoj, kuv Thaiv Thoj muaj cov tshuaj tua tau cov ntawm no, tua tau zoo tu qab tsis ua tuaj hlo li lawm. Yog hais tias nej leej twg ho muaj cov li no, cov nqaij cov nplooj ua ntxhiv li no, ces txhob xav dleb hu tua tuaj rau kuv tau. Kuv zoo siab tsis tos nej los nrog kuv siv kuv cov tshuaj ntawm no, yog cov tshuaj siv tau zoo thiab tau muag zoo tshaj plaws. Leej twg xav tau no los ho hu tuaj rau kuv tau tag nrho. Kuv zoo siab tsis tos nej txhua leej txhua tus los nrog kuv koom tes ua ke. Muag tus tshuaj ntawm no los yeej tau tag nrho. Kuv Thaiv Thoj nyob rau teem Dim Npias.